Allinchamusqa kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, walejchu manachu, noqa walejlla kashani, qankuna yachankichikña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay grupo, hatun grupo Alborada nisqata, imarayku suscriptor mañarimun kay takiy runasta. Suscriptorpa sutin karisan Johan Christian, payrayku qhawarisun kay Alboradata. Chantapis mask'arini biografian tarini kay rapi es wikipedia.org nisqapi. Chayta astawan ñawpaqman ñawripusaykichis, kunan parlarisaq castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Alborada a petición de un suscriptor. El nombre del suscriptor, Johan Christian. Por él vamos a ver una de sus canciones de Alborada. También voy a leerles un poquito de su biografía para que ustedes se acuerden de quiénes son Alborada, porque ya hace mucho tiempo que no hemos escuchado su música de Alborada, pero es importante recordar y bueno, vamos a leer un poquito de su biografía. Dice, Alborada es un grupo peruano de música andina y contemporánea, creada en 1984. La música andina en el estilo de Alborada se renueva y actualiza de una manera revolucionaria, pero sin perder la esencia de lo andino. La mayoría de sus canciones son interpretadas en quechua. El protagonismo de su instrumento es el viento andino con quenas, toyos, zampoñas, sicos y antaras, mientras los instrumentos actuales como la guitarra eléctrica se someten para dar la modernidad que exige el oyente actual. Historia. La historia del grupo comienza en 1984 cuando Sixto Ayvar funda Alborada en su pueblo natal, Ocobamba. Su música, inspirada básicamente en las culturas originarias de los Andes peruanos, es llevar por Sixtucha a tierras germanas, estableciendo finalmente en la ciudad de Colonia. Allí su oído de su músico es enriquecido por diversos géneros y estilos que convierten por ser una ciudad cosmopolita. Su sensibilidad es dotado por diferentes sonidos e instrumentos sin que importen su procedencia. La música tradicional andina en las manos y voces de Alborada se modernizan, se renueva, sobre todo se adapta a los nuevos y exigentes oídos del público actual. En los comienzos, el apoyo e empuje de los reconocidos Manuel Cha Prado y Julio Huamala fue fundamental. Bueno, aquellas personas que quieran profundizar la biografía se van a Wikipedia y ahí pueden encontrar todo lo que es la biografía, discografía, todo. Aquí dice su sitio web de Facebook. Los miembros son Sixto Ayvar, Renzo Pandal, Víctor Valle y Wilber Ayvar. Bueno, ahora vamos a disfrutar la canción que nos ha pedido Johan Christian. El título del vídeo de Alborada es Kutichikuy, autora Samantha Arce Alborada. Kutichikuy en español sería devuélvelo. Eso es lo que vamos a ver qué es lo que nos transmite y como siempre lo que yo sienta, lo que entienda de esta canción, les voy a comentar. Y así ustedes también lo que sepan o lo que entiendan, o yo creo que más que ellos saben los de Perú, comenten en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamas uyaritaun, qhawaritaun, imaynatachus qankuna t'ukurinkichis kay takiymanta, chayta qhalqarimunkichisman kay caja comentarios, chanta noqa qhalqamillasqaykichista ñawritaun. Kunan qhawarina kay takiy runasta. Hola amigos del Perú y del mundo, somos Alborada. Queremos presentarles esta nueva canción. Kutichikuy, Kutichikuy. El ritmo carnavalito parece, ¿no? Se parece a las coplas de Bolivia. En los carnavales, no sé si han visto las coplas de Bolivia, lo tenemos aquí en el canal, pueden ver a las coplas de Chilajatun, que es muy divertida, que es como musicalmente podemos estar en una, ¿cómo se dice? Un freestyle así más o menos, en cantarle al chico todo lo que sentimos picantemente, y la mujer también en este caso está así, lo mismo, ¿no? No sé si ustedes también lo llaman así, pero yo creo que es este ritmo carnavalero. Les voy a leer hasta donde ella ha cantado. Cada estrofa ha sido bis, bis. Entonces dice, devuélvelo, devuélvelo a tu hijo, ligera, le dice, con la espalda, como decir, no sé si es el mismo significado ahí o no lo sé, con la espalda jorobada, eso es lo que podemos decir. No sé si en Perú es lo mismo, pero eso es lo que yo entiendo. Después dice, ya no quiero, ya no quiero a tu hijo con pie de perro, ¿no? Eso es lo que dice hasta el momento. A ver, vamos a seguir escuchando. Es muy bonito el quechua también, cuando queremos soltar algo picantones y así, también es muy divertido escuchar. Bueno, qankunapis llaqtamasi yachankichisña imanispachus paykuna takimusanku, qankuna astawan sumaq noqaman yachankichis, imarayku noqa yuyarisani kay qhichwa siminchista nisuma parlayta, chayman hina noqa yachasqay nimusani. Kunan qhawarina. Qué divertido. Dice, devuélvelo, devuélvelo a tu hija con la cabeza despeinada, ¿no? Te devuelvo a tu hija con la cabeza despeinada. Ya no quiero, ya no quiero a tu hija visca. Eso es lo que yo entiendo. No sé si en el quechua de Perú es lo mismo. Me gustaría que comenten en la caja de comentarios, porque es muy divertido, se parece a las coplas mucho. Yo creo que hay algo de parecido y más que todo es un bailecito, como una comparsa que están bailando. ¡Uah! Es muy divertido. Aparte de eso, no tengo que decir que Alborada es uno de los mejores de Perú, porque hay bastantes grupos de su época y también que tocan buenas músicas, ritmos andinos y autóctonos como lo que hace Alborada. Pero sabemos que Alborada ha salido de su país y es internacional, conocido más aquí en Europa, en Asia y en otras partes del mundo, ¿no? Sus músicas son normalmente usadas como terapias porque son músicas que te transmiten, es como yo decía, hacen la conexión con la tierra, ¿no? Con la Pachamama. Eso es lo que hasta hace mucho, a ver, no, hace un mes atrás hemos escuchado el Búfalo Blanco, que también está en el canal, que pueden verlo. Son canciones que nos inspira, pues que nos limpia el alma, yo puedo decir, porque cada vez que yo escucho ese tipo de canciones, pues yo empiezo a llorar como Magdalena, porque es como si me estuviera sanando por dentro. Eso es lo que consiguen Alborada, también ha conseguido Arajpacha, Illapu, Inti Illimani, luego Alexander Quevarelo, Leo Rojas, después está Huayrecuna, también de Huayrecuna son los hermanos que ahora tocan por solitario, Jaime Salazar, y después de Bolivia está pues Calamarca, Aguatiñas, los Carcas, también Llactaimanta, Andino, y si yo quisiera nombrar, pues hay hartos grupos que hacen eso que yo siento, esa conexión con la Madre Tierra. No sé si ustedes sienten lo mismo, por eso yo digo, yo no califico a estos grandes artistas ni 10 ni 20, simplemente para mí ellos Hacen música universal y transmiten todo lo que pueden transmitir mediante la música, ¿no? A veces con este idioma quechua que siempre ellos están resaltando, eso es lo que me gusta también de Alborada. Noqa nini llaqtamas kay takiy sumaq takirimunku, chay hina nin wawayki viska nispa qankuna. Ay, may hina asirichiwanku imaynatachus kay Cochabambapi coplas karisan kikin, ichapis may hina carnavalespi takinku coplas, ichapis kay takiypis carnavalesllapitaq takirinku, may yachanichu, pichus kay hermanos peruanos nimunkuman cosachakaman. Chantapis nini kay imaynatachus kay grupo Alborada takimusqan, tocamusqan kay instrumentos chayqa noqaman uyarirqani último Búfalo Blanco chayqa hallp'awanpis tinkuchiwanman hina yuyarichiwan tukuy imata chayqa sonqoyman chamuwan, a veces noqa waqarikuni, sonqo nanayta waqakuni ima nispachus imarayku sonqoy thasnikun, sonqoy pichakamun tukuy saqra t'ukuy nisunman, tukuy ima malchus kay ukhuypi kashan chayta waqayninwan thasnikun nisunman. Chayman hina kay takiy runas karisan Alborada, Inti Illimani, Illapu, Jaivas karisan, chanta karisan kay Andrés Alexander Quebarelo, Leo Rojas, waqaykuna, Raymi Salazar, Boliviaman karisanku Jarcas, Calamarca, Aguatiñas, llaqtaymanta, Grupo Andino, Proyección, chay chika takiy runas karisanku imaynatachus paykuna takimusqan sonqonchisman chayachimun, chaymanta noqanchis waqarikunchis, yuyarikunchis mamanchismanta, tatanchismanta, imaynatachus paykuna qhichwa parlarimurqanku, kunankama rimamunchis kay runasimi nisunman, chayman hina ñawpaqman risunchis. Kunan uyarinallapuni asirikunapuni imaynatachus takirimunqanku, ya? Dice, te devuelvo, te devuelvo a tu hijo con el trasero. Cuando dice poncho, siquiquita, no sé si quieren decir grande trasero o no sé si quieren decir trasero plano, no lo sé. Pero en uno de esos dos está la traducción. Con el trasero, no sé si plano o grande, no sé, eso es lo que tengo dudas. Si algún hermano peruano me comenta ahí, sería bien. Después dice, ya no quiero, ya no quiero a tu hijo fumador, cigarro, ¿no? Cigarro, dicen ahí, a tu hijo fumador. Eso es lo que dicen. A ver, ¿qué más? Al menos que sea muy diferente la traducción del quechua peruano al español. Pues sabemos que hay variantes entre el quechua. De todos los países de los que hablamos hay variantes, entonces puede ser otra cosa también, pero es lo que yo entiendo, lo que les estoy transmitiendo. Qankuna llaqtamas sumaqtaña yachankichis imaynatachus takirimusun chay hina, manaña munanichu wawayki apakapullay chay hina fumador ni, chay hina q'osñichin k'ullunani sunman, ichapis hina, ichapis mana, kunan uyarinallapuni. Bueno, lo que dice, te devuelvo a tu hija. Genchasiki es como decir desgraciada, desgraciado en En español, pero qhenchasiki y siki es trasero, entonces, ¿cómo podemos traducir eso? Qhenchasiki es como decir con el trasero, ya saben, ¿no? Ay, ustedes saquen conclusiones de lo que les he traducido. No quiero decirlo. Después dice, ya no quiero, ya no quiero a tu hija. Yo no sé cómo se les dice a las mujeres que se sueltan muchos gases, pedona, ¿no? O zurrona, no sé, algo más, alguna otra palabra más que usen en Sudamérica. En Bolivia sería zurrar, cuando se tira pedos, ¿no? Aquí pedo. Entonces, ya no quiero, ya no quiero a tu hija pedona sería. Ay, es muy divertido. Qamkuna llaqtamas uyarita asikusankichis noqa hina, ¿eh? Ay, sumaq pachakuna uyarinallapuni. Ronald Contreras. ¡Hey, hey! Contentos Ronald Contreras, dice. La parodia que están haciendo ahí los danzarines, muy bien. Mira, mira. Los carnavales así, ¿no? Hay sanacus, munanacus, todo, todo vale, muchanacus. Dice, te devuelvo, te devuelvo a tu hijo con el corazón sucio o podrido, podemos decir también. Cuchi, dice, cuchi es sucio, ¿no? Después, ya no quiero, ya no quiero a tu hijo con el huevo seco. Las cosas que me están haciendo decir aquí. Bueno, seguiremos escuchando a ver qué es lo que le va a cantar los hombres. Ay, qué divertido. Ya está más asirikusakillichu manachu. Noqa kaypi asirikusani kay qhawaspa kay alborada lisu sí, chay hina lisuyamusanku. Warmis manallata qhipakunkuchu chaypi paykunapi sumaq takipayanankunku nisunman, Kuna uyarinallapuni. Dice, te devuelvo, te devuelvo a tu cara con cara de rata. Ya no quiero, ya no quiero a tu hija con ouija, no sé si es estómago, ouija o algo, pero de gallina, dice. Hualpa es gallina, eso es lo único que no sé, ouija, huicau decía, ¿no? Eso es lo único que no sé, pero eso es lo que quiere decir, hualpa es gallina, entonces me falta esa palabrita, si alguien me ayuda mejor sería. Bueno, qankuna llaqtamas yachankichis chayrini muwaychis, qelqamuwaychis, kaymi asikusani sumaqta, kunan qhawarinallapuni. Dice, te devuelvo, te devuelvo a tu hijo con el pie plano. Ya no quiero, ya no quiero a tu hijo con el huevo seco otra vez. Ay, qué divertido está esto. Coplas huancavelinas parece ser. Bueno, a ver, seguiremos escuchando. Dice, te devuelvo a tu hija con el pecho plano o seco también puede ser. Ya no quiero, ya no quiero a tu hija con pelada, ¿no? Con la va pelada. No quiero decir con la vagina pelada, eso es lo que quiero. Ay, de verdad. Ay, Alborada, por primera vez me estoy siguiendo con este. Muy buena la canción. Ya está más. A ver, qharirunas, pitataki munkichis kay hina. Ni munkichis kay ama, ama, ama kay takita, ni muychichu, ni pitapis. Warmis qankunapis, chay chica. Ay, aserqokuni sumaqta. Kuna uyarinallapuni. Esas pisaditas, las punteadas, ¿no? Dice, para ti dulces, para mí dulce, dulces naranjitas, todos juntos dulcemente, dulces naranjitas, salud, dice, ¿no? Eso es lo que dice ahí en todo eso. Y han repetido bis, bis. Todas las, lo que les he traducido es bis, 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 bis. Eso es lo que es. Ahora, a ver, seguiremos escuchando. Aysanaquitus. Zapateadito. Gracias, Alborada. Bueno, derechos reservados, Alborada. Como siempre, ¿no? Alborada, su símbolo, su logo también, ¡buah! Es un monolito, como ven ustedes. Este grupo es como otros grupos tantos grandes que hemos visto aquí en este canal. A mí me gusta mucho. Hace mucho tiempo que yo les he traído todas las canciones que han ido subiendo. Y hay muchos artistas aquí en el canal que pueden ver que tocan así ritmos andinos, como a los que les he mencionado, están casi todos. ¿Por qué? Porque más que todo por el idioma quechua. Así haya diferentes palabras que quizás no entendemos en quechua, pero lo que a mí me gusta es que se está conservando el quechua, porque esto en esta plataforma se va a quedar pues años y años, y aquellas personas que si alguna vez coinciden con este video, pues dirán, ¿qué idioma es eso? Pues sí, esperemos que no se pierda el quechua, ¿no? Y yo agradezco por eso a Alborada, porque siempre está revalorizando lo que es las costumbres y las tradiciones de su país, de Perú, y así también de otros lugares donde ellos han ido a visitar, tanto en Canadá y en otros países, así pueblos autóctonos, como se puede decir, queriendo buscar la esencia, los ritmos y todos los instrumentos para mezclar y sacar hermosas canciones para transmitirnos y para brindar más que todo a aquellas personas que les gusta este tipo de músicas, que es la música andina, ¿no? Como siempre, yo voy a dejar el canal oficial de Alborada para que ustedes vayan a suscribirse, a dar like, comentar, compartir. Así vamos a seguir apoyando y vamos a seguir trayendo también a todos los artistas sus vídeos nuevos para seguir apoyando. Y no se olviden pedir sus canciones favoritas de sus artistas favoritos para seguir apoyando. Lo único que les voy a pedir que tengan paciencia. Aquí lo único que yo pido es apoyo, no pido ni dinero ni nada, ni para subir primero. Aquí es el que llega según la llegada se irá subiendo. Eso es lo importante. Qankuna llaqta masis qhawarinkichis imaynatachus tukurikun kay taki noqa asirikuni, kusirikuni, anchata imaraykuchus paykuna chay lisu, lisu lloqallas, lisu imillas takirinku sumaqta, y chantapis chay imaynatachus tusunku sumaqta tusurikunku. Y chayman hina kay takiy sunqunchisman umanchisman chaytawan asichiwanchis. Chayman hinataq kay Alborada rin kay pachapi waj llaqtasman, kay Canadapi tiyan llaqtas indígenas nisunman, chayman qhawariq rinkanku, imaynatachus tiyakunku, imaynachus folclorinku, chayman hina paykuna waj llaqtasman rillankutaq, chayman hina chaqruytawan chay takiykunas instrumentos kay hina takiykunas aparimunku. Chayman hina noqa kusikuni imaynatachus kay Alborada qhichwa simita ñawpaqman apasan, mana qunqananchispaq. Ichapis waj hina, ichapis mana. Ma chayqa sumaq niman, chay sumaq imarayku noqanchis astawan parlarikunchis, astawan parlaytawan riqsinakunchis, imaynatachus parlasqanchiswan. Chayman hina ñawpaqman risun, mana yachasun imaynatachus takisqanku, imaynatachus parlamunku, mana sumaqtachu ñawpaqman risun. Kunan hinapi noqa agradecikuni kay Alboradata imaynatachus chay qhichwa siminchista aparisan ñawpaqman kay takiytapis. Chayman hina noqa nini kay link kay canalniman saqerisa qankuna rinaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, qillqarimunaykichispaq, dar like, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy redes sociales niykichis chayman hina yanapasun. Chantapis ama qunqaychischu takiykunas mañamuyta. Chantapis qankuna suyanaykichis tiyan wicharichimunayta videos imaynatachus chamuwan chaski, y imaynatachus mañamuwankichis chaskipi noqa uj fechata, uj yachay qumuykichis. Chayman hina wicharichipusani, mana noqa ni qolqe ni ma mañasqaykichischu. Yanapanallawaykichis munani, chayman hina wiñananchispaq, ya? Chayta noqa munariman, kay kamalla kachun, waj video kama llaqta masis.